ProExpert on 24-aastane disaini- ja tarkvaraarenduse-ettevõte. Viimased 4 aastat on ProExpert juhtidevaba organisatsioon, mis tähendab seda, et meie inimesed saavad ise otsustada näiteks, kus nad tahavad töötada, samuti nad saavad ise algatada organisatsioonis erinevaid projekte, mõelda kaasa organisatsiooni arengule ja selline vaba demokraatlik organisatsioon on siis võimaldanud väga lahedaid algatusi. No esiteks muidugi ProExpert on inseneride firma ja Robotexil osaleb väga palju nagu selliseid tulevasi ja praeguseid insenere. Et see on nagu suurepärane koht, kus kohal olla ja ennast näidata. Tarkvaraarenduses laiemalt talentide leidmine on päris keerukas teema. Põhimõtteliselt võib öelda, et käib sõda talentide pärast ja väga-väga häid insenere napib tegelikult. Ja meie oleme mõelnud nõnda, et inimesed, kes on lisaks sellele, et nad on väga head oma erialal, on ka kirglikud, et need on siis need, kes sobivad ProExperti. Ja Robotex on suurepärane koht just neid õige kire ja õige sädemega inimesi leida. Kellele see tehniliste probleemide lahendamine on väljakutse, mitte kohustus või mingisugune peale sunnitud vajadus. Ja sellisena ta on nagu suurepärane koht ka talentide leidmiseks. Ja Robotexil osalemine mõnes mõttes annab edasi seda ProExperti üdi, ehk et me oleme ise hinnanud ja siiamaani hindame väga head kvaliteetset tööd ja ilusat koodi ja see on ka üks põhjus, miks me käime Robotexil, et olla kogu aeg kursis, kuidas noored tänasel päeval mõtlevad koodi loomisest ja olla siis neile ka need vanemad vennad, õed või teisisõnu mentorid. ProExpert on andnud Robotexil välja ilusa koodi auhinda vähemalt 5 aastat, kui mitte rohkem. Ilus kood on lihtne lugeda. Ta on nagu puhas ja teda on võimalik lugeda nagu proosat peaaegu. Ta on lihtsalt organiseeritud. Selles mõttes, et sa vaatad koodile peale ja puhtalt sellise esmapilgu järgi sa saad aru, mida miski osa koodist teeb. Seal objektid ja muutujad ja funktsioonid on hästi ja lihtsasti nimetatud ja teevad seda, mida nende nimi ütleb, et nad tegema peavad ja mitte midagi enamat.